Yang suka layout TKL wajib punya keyboard ini. So ini dia Wacom WK87. Gue cukup dengar nama brandnya aja untuk menilai kalau keyboard ini worth it banget buat dibeli dan pastinya enak. Berlayout TKL dan udah full build siap pakai, literally siap pakai, nggak butuh mod apapun lagi. Desainnya minimalis, simple, dan build quality-nya oke banget. Ada highlight RGB juga yang bikin looks-nya makin cakep lagi. Udah wireless dan koneksi dengan baterai sebesar 8000 mAh. Udah kompatibel juga dengan VIA, software buat remap key-nya. Keycase-nya cakep, udah cari profile PPT double shot shine through. Switch yang dipakai juga enak, raw coconut switch yang talky banget suaranya. Pakai PC plate flex card, hot swap ngapin south facing PCB. Ada 5 layer dampening foam di dalamnya. Udah pakai mounting tipe gasket juga. So kesimpulan dari gue, ini keyboard enak banget buat dipakai produktivitas harian. Desainnya minimalis dan simple, feel ketiknya udah enak banget. Kalau lo minat produknya udah ada iklannya kuning, gas check out sekarang juga.